Виҫе стандарт. Вӑл хуларан килсе ҫакланнӑскер пуль. Таҫта курнӑ-ха. Кинора е телевизорпа курма пултарать. Эй, шӑпах эрне кун кӑтартакан кадрсенче хӗрарӑм мар, секс-бомба. Халь вара купальниксемпе ҫеҫ юлса виҫҫӗмӗш пайне пуҫлатпӑр. А, пирӗн купальниксем ҫук. Эс вара ашкӑнчӑк ватсупнӑ вӑрттӑн сӑнама юрататӑн пулас, пупсик. Ара, ара, ман куҫпа курасчӗ те, алӑпа тытса пӑхасчӗ. Сан ӗҫӳсем чунӑм ӑнсах пыраҫҫӗ темелле. Хальлӗхе пуҫӗпех ирӗклӗ алиментсенчен тасаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата килӗшетӗр эсир мана. Сирӗн пирки эрех ӗҫмест тесе калаҫҫӗ. Апла мана ытларах пулать. О, пӗрле ирттернӗ каҫсем ухмаха ермелле пулӗҫ. Эпӗ сире хырӑм ташшине ташласа кӑтартӑп. Арҫын кирлӗ, арҫын кирлӗ. Ат каптӑрман, пурнӑҫ пуҫланать. Хырӑм ташши, ташшине эпир хамӑр ташлама пултаратпӑр ӑна. Ташласси, ӗҫлесси мар. Тӗрӗс, ӗҫлесси, ташласси мар, Камила. Тавтапуҫ. Илемлӗ юрӑ парни. Сцена ҫинче Елизавета Хрисанфова тата Григорий Федоров. Кӑнтӑрлах янкӑр тӳпе, кайӑк сасси инҫетре. Лӑпкӑ ача ҫил вӗрет, кӑмӑл туйӑма ҫӗклет. Лӑпкӑ ача ҫил вӗрет, кӑмӑл туйӑма ҫӗклет. Мӗн тери хитре садсемпе хирсем, мӗн тери хитре яшсемпе хӗрсем, ҫут хӗрхен сапа ҫӳхе чечексем, чуна илӗртет ҫак ҫурхи илем. Мӗн тери хитре садсемпе хирсем, мӗн тери хитре яшсемпе хӗрсем, ҫут хӗрхен сапа ҫӳхе чечексем, чуна илӗртет ҫак ҫурхи илем. Ҫуркунне ҫитсе килет, йывӑҫ курак чӗрӗлет. Каччӑ хӑйӗн савнине ҫурхи чечек парнелет. Каччӑ хӑйӗн савнине ҫурхи чечек парнелет. Мӗн тери хитре садсемпе хирсем, мӗн тери хитре яшсемпе хӗрсем, ҫут хӗлхем сапа ҫӳхе чечексем, чуна илӗртет ҫак ҫурхи илем. Мӗн тери хитре садсемпе хирсем, мӗн тери хитре яшсемпе хӗрсем, ҫут хӗлхем сапа ҫӳхе чечексем, чуна илӗртет ҫак ҫурхи илем. Мӗн тери хитре хитри яшсемпе хӗрсем, Ҫут хӗлхем сапаҫ ҫурхи чечексем, Чуна илӗртет ҫак ҫурхи илем. Мӗн тери хитре садсемпе хирсем, Мӗн тери хитре яшсемпе хӗрсем, Ҫут хӗлхем сапаҫ ҫурхи чечексем, Чуна илӗртет ҫак ҫурхи илем. Культура училищин студенчӗсен тепӗр ташӑ парни. Леканов, юратсан юрлас килет. Маври ролӗнче пирӗн юбиляр. Маври Яковлевна, киле юратчӗ-ши? Степан Григорьевич килӗрех, килер, именсе ан тӑрӑр, килер. Ак-вак лично манран. Ой, минесен Степан Григорьевич кирлӗ марччӗ. Ой, илӗр, илӗр. Мӗш ҫултанпах парнелеме юрататӑп. Чунтан хисеплесе. Ай, ай, Тавтапуҫ, Степан Григорьевич, тавтапуҫ. Матвей! Матвей те! Хаклӑ пулать кӗтсе илме тух. Ачу! Сӑвара картасчӗ. Ну, Матвей, ҫуркуннехи калаҫӑва астӑватӑр-и? Астӑватпӑр, астӑватпӑр. Так вот, Матвей Матвеевич, аванспа илнӗ укҫана каялла тавӑрса пама ыйтатӑп. Мӗн? Мӗнле укҫа? Аванспа илнӗ укҫа 3000. Катка-пичке купӑста колхозӑн та туллиех. Так вот ҫапла, юлташсем. Мӗн? Мӗнле юлташ? Эс пире, жулик, шампа пынӑ, улталанӑ пулать-и? Мар, Яковлевна, мана оскорблять тума кирлӗ мар. Мӗскер? Эп халех сан арӑму патне каяп та, эс ҫамрӑк хӗрсен пуҫӗсене мӗнле шӑккалатсемпе, мӑйӑрсемпе ҫавӑрнине пӗтӗмпех каласа парап. Матвей, илсе тух-ха сенӗк, эп ҫавринех хӗрсене мӗнле улталамаллине. Эп сире суда паратӑп, Маврях калама. Эс мана суда паратни, эп сан хӑвна суда паратӑп. Матвей, пыр-ха кунта. Эп сана калас мар тенӗччӗ. Вӑл мана та мӑшкӑлама тӑчӗ. Чечек те пачӗ пуҫа ҫавӑрма. Отказаться тӑвасси. Ӑҫта сан ҫивӗт Матвей, эп сана мӗн терӗм? Илсе тух сенӗк. Эп сана вӗрентеп халӗ улталамаллине. Эп сана вӗрентеп халӗ. Эп сана халӗ. Ҫапла улталаса. Купӑстара илсе вар. Эс чӑнласа каларӑн-и? Ҫук ӗнтӗ, юри шутласа кӑлартӑм. Ун хыҫҫӑн вӑл укҫа пирки ҫӑвар та уҫмӗ. Мана суда парать. Эп саккуна суда парап. Эс такая. Эс ҫакӑн ҫинчен каллех манса кайрӑм пулмалла. Ман, ман, ман. Кайса парас, кирлӗ мар авансӑр. Ара, памасан та юрать ҫинче. Ой, камчине таранта мана. Мӗн ара? Сана мар, ман кӗсрене Маври тесе чӗнеҫҫӗ. Эй, ҫав тери кахал, ҫав тери куртӑн, аптрашка. Ахӑр замана ҫитрӗ. Кӗсресене те этем ятне пама пуҫларӗҫ. Ятне те пулман, кумӑшӗ те пулман. Кай-ха, куккай, панна тӗслӗ пулчӗ, кай. Ятне панӑ пуль. Ҫапла пуль, ҫапла пуль. Сан ҫӳрет-ха. Ман килет. Якур пичче, михӗсене йӑтса килме пулӑш-ха. Ӑҫта хурас? Мӗн ку? Купӑстане ӗҫ кунӗпе валеҫрӗҫ. Колхоз купӑсти? Колхозӑн ӗнтӗ. Эй, ҫӑматне кай-ха. Вӑл купӑстахан якӑшта ларать. Юрать. Апла пулсан тыт Ваҫҫа, кайса хур урапа ҫине. Якур пичче, кунта пушатмастӑп, пӗтӗмпех Ваҫҫа патне илсе кай. Мӗнле Ваҫҫа патне? Купӑсти сан вӗт. Ҫапла манӑн. Ваҫҫапа иксӗмӗрен. Якур пичче, михӗне илсе тухсан Ваҫҫана ман арчана та илсе тухма пулӑш. Мӗнле арча? Анне, эпӗ Ваҫҫа патне куҫатӑп. Мӗнле Ваҫҫа патне? Ай, эс халӗ мӗн калаҫан? Ара, мӗнле капла? Ара, туйсӑр мӗншӗн? Аҫу-аннӳ пиллемесӗр. Эс мӗншӗн хӗр пире ял халӑхӗнче намӑс кӑтартас тетӗн? Анне, кирлӗ пулсан туйне кайран та тӑвӑпӑр. Ай, ҫук! Ҫук! Ямастӑп! Ямастӑп! Лак, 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 лак! Ай, кунта! Ал урлӑ выртам та туйсӑр кӑларса ямастӑп. Ура! Пулӑшӑр! Чаракаҫҫӗ! Матви те каҫӗнет анал! Мӗн пулнӑ? Ара, хӗрӗм тухса каять вӗт. Ӑҫта? Ӑҫ патне ямалсене тисе каять. Ара, каять пулсан кайтӑрах. Эс куна мӗн? Ним шарламасӑр чӗнмесӗр кӑларса ярас тетти? Амӑшсем сан шутупа кӑшкӑрса, ҫухӑрса каласа-малла-и? Каҫар мана, аттеҫӗм юрать-и? Аннеҫӗм, эсӗ те каҫар мана юрать-и? Кай ман ҫумран пархатарсӑр хӗр пул. Мӗн пулса иртет кунта? Такама ӑсатмаҫҫӗ пулӗ те? Ӑсатаҫҫӗ, ӑсатаҫҫӗ, Любовь Михайловна. Лизук, Ваҫҫа патне пуҫать. Пӗлетӗп-ха. Акӑ Якур мӗншӗн кулянатӑр? Куншӑн савӑнас пулать. Эпир те Викторпа пӗрне-пӗри юрататпӑр. Пӗрлешес терӗмӗр. Юратсан юрлас килет. калаҫать. Тусӑ ӑшшӑн пӑхать ман ҫине, эс ыйтатӑн манма иртнине. Тусӑ ӑшшӑн пӑхать ман ҫине, эс ыйтатӑн манма иртнине. Юратсан, юратсан, уйрӑлмаҫ, уйрӑлмаҫ савнисем. Юратсан, юратсан, пӗрлешӗҫ, пӗрлешӗҫ савнисем. Пурнӑҫра чухне йӑнӑшсан, каҫараҫҫӗ чунтан юратсан. Урӑхне йышӑнма ӗҫтерен, кӗтрӗм, кӗтрӗм сана кунсерен. Урӑхне йышӑнма ӗҫтерен, кӗтрӗм, кӗтрӗм сана кунсерен. Юратсан, юратсан, уйрӑлмаҫ, уйрӑлмаҫ савнисем. Юратсан, юратсан, пӗрлешӗҫ, пӗрлешӗҫ савнисем. Атте киле хӑвар сукмак, хуплайман хавала ҫил-тӑван. Юрату куҫҫульпе тасалать, юрату телейпе ҫуталать. Юрату куҫҫульпе тасалать, юрату телейпе ҫуталать. Юратсан, юратсан, уйрӑлмаҫ, уйрӑлмаҫ савнисем. Юратсан, юратсан, пӗрлешӗҫ, пӗрлешӗҫ савнисем. Пӗрлешӗҫ, пӗрлешӗҫ савнисем. Пӗрлешӗҫ, пӗрлешӗҫ савнисем. Люба, дорогая наша сборника, от всей семьи Федоровых большой тебе привет и самые-самые добрые пожелания. Пожелания. И еще, еще мы помним все твои роли, роли замечательных женщин-тружениц, и Канашский городской комитет Коммунистической партии передает тебе привет и самые добрые пожелания. Пожелание нести свет тогда, когда все пошло с молотка, нести свет культуры, нашей отечественной и чувашской культуры людям. Спасибо. Спасибо. Спасибо большое. Ман сире пӗр-икӗ тав сӑмахӗ калас килет. Пурте лар. Тӑванӑмсем, куракансем, юлташсем, тӑван коллектив. Ман сире тав сӑмахӗ калама сӑмах та ҫитмест. Ман юратнӑ ҫыннӑмсем, эп сире мӗн тери юрататӑп. 40 ҫул ҫак сцена ҫине тухатӑп сирӗншӗн. Сире кашни ҫакӑнта ларакан ҫын-и вӑл ман тӑван. Тӑван аппасем, тӑван йӑмӑксем, шӑллӑмсем, пиччесем, пурте тӑвансем эпир. Тавах сире паян ҫакӑнта курма, мана курма килнӗшӗн, мана хисеплесе килнӗшӗн. Спасибо вам всем, что пришли сегодня, уважили меня, которые меня за 40 лет видели, наверное, несколько раз. Нумай курман, чӑвашла та вырӑсла, мӗншӗн тесен вырӑссем те пур. Тата ман Хамӑн тӑвансене куҫ тулли курас килет паян ҫакӑнта килнисене, шӑллӑмсене, пиччесене, двоюродныйсене те, тӑвансене те. Тархасшӑн, ура ҫине тӑрӑр-ха. Сире ҫак залра пӗрле тӑраниччен курса. Мӗн чухлӗн эсир ман тӑвансем, мӗн чухлӗн эсир, кашни ҫынни вӑл маншӑн тӑван. Тавах сире ҫав тери телейлӗ ҫын. Столько зрителей, спасибо вам. Сире ҫӗре ҫити пуҫ таятӑп, сывлӑхлӑ пулӑр, тата килсе ҫӳрӗр.